Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕ сорганизаци кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты боны цытӕн иумиаг равдыст. Равдысты фенӕн уыд алыхуызон ӕфсӕддон техникӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ. Театралон фӕзуаты райсомы 10 сахатыл официалон ӕгъдауӕй байгом хӕцӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕйы равдыст. Бӕрӕгбонон мадзал нысан ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон ӕмӕ нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнады министрады сырӕзтыл 33 азы сӕххӕстмӕ. Равдысты фенӕн уыд тынг цымыдисон экспозици. Уӕлдай тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд кӕстӕртӕн, кӕцытӕ абон сӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ ӕмбӕлттимӕ ӕрбацыдысты театралон фӕзуатмӕ. Фӕцин кодтой, федтой техникӕ, дронтӕ куыд стӕхын кодтой, федтой сывӕллӕттӕ, тынг диссаг сӕм фӕкасти. Ма нӕ нӕлгоймӕгты дӕр поздравлять кӕнӕм, арфӕ сын кӕнӕм абоны боны хорзӕх цӕуӕд. Нӕ сывӕллӕттӕ нӕхӕдӕг дӕр хӕст макуал фенӕм. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уыд ӕфсӕддон автотранспорттыл ӕсбадын, стӕй хӕцӕнгӕрзтимӕ куыд кусын хъӕуы, уый сӕхи цӕстӕй фенын. Мазарадан тынг фӕсыди ошо техникӕйы выставка. Абон канд арфӕ канд 23 февралюмӕ на защитниктӕ фидӕвӕр. Ӕнгоди бедер особенно Мазаран тынг фӕсыди, масхалат дӕр тынг фӕсыдис, автоматтӕ дӕр. Зарядкӕ кӕнын, я предохранитель ниттӕппарын. Абоны выставка у тынг дзӕбӕх. Поздравляю вас с 23 февраля, нӕнизут, намастут. Абон базыдтам, цӕмӕй ӕртӕфӕй истӕм автоматтӕ. Алыхуызон ӕфсӕддон гӕрзтӕ равӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд стъолтыл. Организатортӕ мадзалы хайадисджытӕн лӕмбынӕг ӕрдзырдтой алы ӕхсӕнгарзы историйыл дӕр. Афтӕ ма бӕрӕгбоны фӕлгӕтты нырыккон тӕхӕг аппараттӕй сӕ иу стӕхын кодтой уӕлдӕфы. Сывӕллӕттӕн уый сывзӕрын кодта стыр цымыдис. Мы симпровизировали вот такой снаряд. Дрон сбрасывает в основном против живой силы противника. Еще в лаборатории мы сумели собрать дрон с кассетой ВОГ, снарядов от ВОГа, гранатомета. Переключаем пульт, барабан крутится, и снаряды, собственно, сбрасываются на землю. Выставили дроны, чтобы для молодежи воспитать в них любовь к родине, чтобы обучались, смогли защитить свою родину. Мы на практике показали наши беспилотные системы, что у нас есть, что мы можем. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уыд быдырон къӕбицмӕ бацӕуын ӕмӕ хӕстон хӕринӕгтӕй ацаходынӕн дӕр. Афтӕмӕй бӕрӕгбон рауад хъарм ӕмӕ цымыдисон. Оттаты Алена, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон.